Mi nòmber ta Gabriel Rendon i komo sikiater mi ta duna sosten, orientashon i yudansa pa ku malesa mental. Sikiater ta un espesialidat di medisina ku ta traha mas tantu e malesanan mental, pero konektá tambe ku lokual por ta malesanan di kurpa anto estorbo sikológiko tambe. Anto ta hopi importante porque ta un tiki e link entre cosnan psicológico y somático. Den general, tocante un di diferencia grandi entre psicólogo y psiquiater ta hecho cu psiquiater dor cu ta un doctor por duna bo remedio of medicamentonan. Ora nos tin un malesa probablemente ta necesario. Algun di malesanan por ta crónico, algun di malesa no, e ta depende. Pero cada biaha cu nos ta decidi pa duna un remedi, nos ta basa nos decision di kico ta mas miho pa e cliente, e remedi of keda sin e remedi. Dicon? Dor cu nos ta dunando algo cu ta un remedi, algo extraño pa e curpa, anto tur remedi por tin side effects. Anto ora nos ta check cu efecto cu ta yuda persona ta mas pisa cu e side effects, mi ta dun'e e remedi. Si e side effect ta mucho halto, pero mi no ta gana nada cu e remedi, mi no ta duna remedi. Bo tin diferente sorto di remedinan den psikiatria, ok. Bo tin por ehempel akinan, bo tin druppel. Bo por tin tambe tabletanan y bo por tin por ehempel angua. E seleccion mester e ta un decision medico, anto ta depende di diferente factornan. E ora hende ta pensa na Capriles, manera mi a bisa, nan tin e stigma, nan ta pensa bo ta bai sali ku Anguba, bo ta bai keda djente i remedinan, bo ta bai keda loko dor e remedinan, anto bo no bo ta keda adikto, tambe nan ta pensa asi. Anto no ta korekto pensa ku e remedinan ta duna adikshon. E problema di remedinan ku ta duna adikshon o ku por hasi esei ta ku normalmente e adikshon ta sali ora e persona no ta hasi un uso dor un dòkter, por ehèmpel, òf nan no ta kumpli ku e palabrashon di e dòkter. Bo tin remedi ku por ehèmpel por duna adikshon, pero esei no ta únikamente remedinan sikiátriko. Anto e problema di adikshon tambe tin ku haber ku si un dòkter a duna remedi òf bo ta usa bo so. Mayoria di remedinan nan ta pone manera un label, un etiketa. Por ehempel, nos tin diferente remedi i kada un di nan tin diferente uso. Na bida grandi, laga nos bisa bo tin antidepresiva, slaaptablet, mood stabilizer o stabilisador di animo, anto tratamento pa anshedat, pa anshamentu. Esei ta. Pero, kada un di e grupo di remedi bèrdat ta sirbi pa diferente kos. Por ehèmpel, hopi biaha hende mi por bisa, mi ta bai duna bo un antisikótika, pero mi no ta bisando ku e persona nesesariamente tin sikósis. Kiko ta pasa? E remedi tin diferente uso. Manera e ta, si bo ta pensa, aspirina no ta únikamente pa pone sanger fini, e ta sirbi pa dolor di kabes, pa artritis, pa yen kosnan. Ok, meskos ta pasa ku e remedinan sikiátriko.